Lelo kosepela mpo na fête ya mamsali toye. Mère wetu. Oh, wetu mama Angèle wanyi. Bishi wewe mère. Biakana udi munani mushindu nji. Chungumva mu le 17. Le 17 muye kuma ma ma kuma ma commune abunya nyisana mapano le 17, le 17, le 17 udi umvuisha chinganyi ngambila koko. Mama Angèle. Udi unkemesha. Kwena mumaye le 17. Tochama le 17 to mumvuisha koko le 17. Mufukululu wa bantu. Ufukulula bantu. Eh, Wambilamu. Mufukululu wa bantu kaji koko. Wambilamu. We kwena mwajikumva. Kwena nasha mwajikuteleja nasha nasha kutisanji kwena mwajikulonda. Chingumva mu le 17. Mais le Prophète le 17, 17, le 17 udi umvuisha. le Bimpa. 17 un grand jour wa sali, un grand salut. Eyo. Sali muchiluba batu bambani sali muchiluba. Lupandu. Lupandu, lupandu ki lupandu lwa lukese to. Eyo. Lupandu lunene, lupandu lwa mubichi. Wambilamu. Lupandu lwa ame. Eyo. Ya wa anima. Wambilamu. Ah, lupandu lwa esprit ludi bamani lwa spiritu. Eyo. Ah, kiujimula ni lupandu sinyenye. Kiyeye le prophète. Yeye. Kaka nyumva ni prophète Emmanuel Dodi kiye. Emmanuel Dodi mufukululu wa bantu. Ufukulula bantu. Adi meme sinyeye meme ki témoignage mulelela meme mamvu mufwa. Ufukulula bantu bishingu koko. Hôpital kayumvu Eh. chini me kabuyibwa tate. Eyo. Chikuma kukala ni moito kibwaluka injindomba bana be. Eyo. Kumbukila kuji wewa. Eyo. Jikujeba jijima. Eyo. Batatu mukaji. Eh. Bamansebe. Wambila. Bana bebe. Eh. Ni bayeba. Eh. Kanupanyi le 17 to bwalu le 17 kijituku jivuyeya. Eh. Bamubandisha bwa kumupe mupesha kuji elembo mwani chitampi chijinzambi mumupesha. Wambila. Mumupesha nachi le 17. Kile 17 décembre. Le 17 décembre kibwaluka njingela kabobo kuti bana betu ba Grand Kasai, les cinq provinces ya Grand Kasai. Eyo. Bonso ni badi ku Kasai, badi ku Mbujimayi, badi ku Kananga, badi ku Tshikapa, badi ku Sankuru, badi ku Kabinda, nansha badi ku Mputu ku matunga a batoka balwa nansha makuta akwiba bibanu bwani balokupeta lupandu elu. Mu le 17. Balokupeta lupandu le 17, balokupeta lupandu parce que kakwena mwaba mukwabu to anu mwabeu. Mema ndimbikilanyi bana banyi ni bayanyi le 17 kato kushala to nitikala mwabe mu le 17 ebisi byajike masi ebi kacha. Kacha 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 kacha. Bana banyi bakuhanyika to le 17 tikala mwabe. Kacha kacha. Eh. Mu Congo. Amu Congo. Mu RDC. Ko- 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 Mu ko- ko- Afrique. ko- Mu nimbikiza RDC kubana mu chitunga janyi meme. bali bumva balokumona ku le 17, le 17 bakumona prophète Emmanuel. Emmanuel Dodi. Mufukululu kimaki wa bantu. Ah, wa Alelelelelele, kacha kacha nulwai nulwai nulwai. Kristo akiti na se, Kristo alati nzoto, alati nzoto ya mosakoli na ye Emmanuel Dodi ye.